Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ananda Muhammad Zain Saadi bin Bapak Fauzi, Bapak nikahkan dan kawinkan engkau kepada putri kandung Bapak yang bernama Marsha Leonora dengan mas kawin berupa perhiasan emas 20 gram dan logam mulia 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawin kepada Marsha Leonora, putri kandung Bapak untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Allahumma syibina karimil dukhrina wa la salim wa radiyallahu sahabi rasulullah alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan ni'ami wa yakami yazid ya rabbal hamd kama yang bagi di jalan ka'adim sallallahu alaihi. Salatan tunjina min jamilah wa la fadaqdilana bi jaha jamil hajat tuhrina biha jami'a sayyid atrafana biha inda ali darajat wa tuballighuna asal khayat min jalal khairat wal hayati wa talmamat. Allahumma ya qadil hajat, Allahumma ya qablimat, Allahumma ya dabil baliyat, Allahumma ya rafi'a darajat, Allahumma syafil amrad, Allahumma ya mujib da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Siti Hawa, kama alafta baina Nabi Ibrahim wa Siti Sarah, kama alafta baina Yusuf wa Siti Zulah, kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah Zahra, kama alafta baina Sayyidina Muhammad sallallahu wa Khadijah al-Kubra. Allahumma lakal kul wa bikal kul antal kul wa minkal kul wal kul bi rahmatika arhamar rahim. Allahumma rabbana yassir lana wa la tu'assir alaina. Allahumma rabbana tammimna bil khairi aman. Allahumma zidna wa la tanqusna ni'matad dunya wal akhirah. Salatullah wa malaikati wa jami' khalqi ala sayyidina Muhammadi wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala ruhul mikhrabi arwaqi wal malaikati wal qawni. Allahumma salli ala imamul anbiya wal mursalin. Alal jannati ibadallahil mu'minin. Allahumma lakal kul wa bikal kul wa antal kul wa kul bi rahmatika arhamar rabbana wa taqabbal minna samil alim wa tub alaina tawwabur rahim. Rabbana aftah bainana wa baina qulubina bil haqqi wa fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khusin. Allahumma rabbana zalamna anfusana lan taghfir lana tarhamna lanakunal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.